Nanglitum nangli ok along akeso doma? Do pulote sonsuri akeso sitame matha ik nangnelo. Amar Jivan adovai along pen sonsuri akeso nangpame ikpo. Bangso aputhak kachiniji aphan humri iknon. Lapen kachiniji chot kali, adovai sitame kelongji aphan humri iknon. 7002655078. Dovai chu tumi ma pu. Anu si chu lang lang lo, lai bong jumdet pen ta neli akum chelonglo. Amar Jivan adovai neli kejun pen kimi sini chethek. 26 number Gurubaguri MAC constituency under Kaipholangso waterfall along kejui kelang atum chejok un-e pin. Karbi Anglong ke kejui kelang adim dopik an pen ke Karbi Anglong ke ser anglong pule irdet sita hingmone. Lason thakthak si Kaipholangso waterfall alangtum monit atum arnivang ta kejui kelang chejok un-e pin. Kaipholangso waterfall picnic spot along amat ta dukan dopiklo. Karbi traditional dress ta longpon lapen kecho ahormu, ok imung anta longponji lapen ke restaurant ta do. Anchot ta kali, ajo kesang adim mate hotel lodge anta dola. Lapen Karbi Anglong angtan pen anta vangbang do. Bangalore, Sikkim heihui adim atum ta nangjui rinti. Lasi Karbi Anglong arat atum anta juidam, langdam lonang. Anchot kali, nelitum choro reng un-e, tourist EM, CEM lapen dak a-committee atum aphan ta choro vek nangji. Laxmi Juri pen birta pangdakpon Raja Rongphar, News 24 Karbi Anglong. আহি এই কাকচাঙত আমাৰ ভাল লাগিছে, জেগাডোখৰ ধুনীয়া লাগিছে আৰু ইয়াৰ পৰিৱেশটো বৰ ধুনীয়া। বিভিন্ন মানুহ আহিছে বিভিন্ন জেগাৰ পৰা, অসমৰ বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ এইডোখৰ বৰ সুন্দৰ জেগা। ভৱিষ্যতে আপোনালোকে অহাৰ সুবিধা পালে অহাৰ সুবিধা হেৰি কৰিব, যোগাযোগ কৰিব। Oh, nangli konat pensi la pini la pini nangkejor? Oh, neli Dolamara Bachekrang arong pensi ba. Kalang. Arnisi angbong nangli dak ko-an bak nangli jorlo? Arnisi angbong langdam-et pulote akekom nai ta 10,000 an kele do. Nangli ladak dukan kechobi mane ko-an ajir dinglo? Neli ke ningkan hini vela. Ningkan hini vela. Chuning pen pining an vela. Oh, nangli nat pen ni? Neli ha Asrom pen. Asrom pen, oh, Dolamara pen. Dolamara Asrom. Nangli ladak dukan kebi nangli ko-an ajir dinglo? Dak non kebi ke chiklo jon vela. Kebi, chiklo vela. Nangli arnisi angbong nangli ko-an lo nangli ladak mane income? Income arni aling non kedamtang anta pu arni aling si kaprek kaprek, arni pen ke mesen, arni pen ke heno chet ya, monit aling le kevang. Seta keheno nai pusita pine 10,000, 15,000 arnisi per day labang dolo.